Ahoj, já jsem Annie a jsem to nejdůležitější, co ve svém týmu chceš a taky musíš mít. Nabízím pozitivní přístup a tak jako v reálném životě zachraňuji životy, tak i tady zachráním náš tým a naše peněženky. Narodila jsem se jako týmový hráč a jakoukoliv výzvu si dávám k snídani. A teď se dívej, protože ti dám malou ochutnávku toho, co můžeš mít. Annie pokojne môže ísť ku Baronovi Nášorovi. Enemy Team by mal aktuálne v tejto chvíli kradnúť Barona Nášora. Annie bude skúšať kúzliť. Uvidíme, ako Tidal Wave sa nakoniec priblíži a toto bude úspešný. Oh yeah! Tým sa pomalička listo vrhá na posledného 7. draka. Annie samozrejme bude čarovať, Tidal Wave sa samozrejme rúti a netreba smite, keď máte Annie. Jo! Tak to si děláš srandu, já jsem mi to vyznala. Tak, takhle se prosím pěkně berou objektivy. Jo, jako mi dáš, jo. Týmu samozrejme chýba jeden posledný štvrtý drak. Annie je tam pripravená skočiť práve do tejto jamy, lebo na to by teda ukradla tohto posledného štvrtého draka. Medzi tým ako 4 hráči sú pripravení. Annie sa odpaľuje a bude smajtiť! Annie úspešne kradne draka. Toto je ten človek, ktorého chcete mať v tíme, ktorý vám dokáže ukradnúť enemy objektívy.